Petit colibri est un petit oiseau aux ailes vives et frétillantes. Frétillantes comment? Comme un avion à grande vitesse ou une voiture express? Le voilà parti chercher de l'eau du pôle Nord jusqu'au Congo. Au petit jour et sans détour, petit colibri veut voir du pays. 2-3 plumes de couleur pour rechange met sur son dos et s'en va dans l'heure survoler les flots. Tiens, qu'aperçoit-il au loin? Et toi, que regardes-tu? Lui dit cet étrange inconnu. Ben, ce que tu fais m'intéresse. Pourquoi de toi ne voit-on même pas une tresse? Tu ne sens donc pas qu'ici-bas il fait très froid? Mes tresses sont comme mes fesses, bien cachées dans mes vêtements molletonnés. Colibri lui demande alors. Que fais-tu dehors? Je me casse des blocs de glace pour trouver du poisson pour mes rejetons. Chez nous, Répond le colibri. point de glace sur notre nourriture. Au supermarché, tu trouves à coup sur l'eau. L'eau est toujours gelée par ici? Eh oui, elle se fige avec le vent sur la pluie et tombe en bloc d'eau. Répond l'inconnu d'un air moqueur à l'oiseau. Je sens que tu te moques un peu de moi. Tu sais, ça ne se fait pas. Pourquoi veux-tu que je sois poli? Ton vrai nom, tu ne m'as pas dit. Tu es arrivé d'un lointain pays en posant trop de questions, petit colibri. Le petit oiseau répond. Mille excuses, monsieur le baron. Mon prénom est comme ma catégorie. Je me nomme Colibri. Si je te dérange en posant des questions, c'est que cela fait partie de ma mission. Quel est donc ton nom? Je me nomme Jürgen. Jorgen. Maintenant, tu sais comment éloger. Va-t'en, j'ai du boulot. Ce n'est pas le tout. J'ai d'autres choses à faire que de te parler, petit moineau. Se voyant traiter ainsi, le colibri vexé reprend sa route vers d'autres pays. Moins hostiles, espère-t-il. Après un long voyage au travers des nuages, il se pose un peu au pied d'un arbre majestueux. Quelle chaleur! Dit-il à l'arbre caoutchouc. Tu es en Afrique ici, petit. Il fait chaud en journée comme de nuit. Où puis-je rencontrer un gars du pays? J'ai des questions à poser et un voyage à continuer. Près d'un village guéri plus loin là-bas, vit un certain Lassina. Il est gentil. Tu verras avec plaisir, je pense qu'il te répondra. Après un peu de repos bien mérité, Colibri se remet à voler. Le village se profilant, il survole un troupeau d'éléphants, 2-3 girafes et un toucan. Quel bel endroit, pensa-t-il alors. À mon goût, bien plus de chaleur que le pôle Nord. Quand soudain, une pierre bien visée le frôle et le fait vaciller. Hé, je ne suis pas une proie. Crie-t-il vers le viseur d'en bas. Je suis bien trop petit oiseau pour te faire un repas, mon gros. Je m'appelle Lassina, et pas mon gros. Petit ou pas, de toi je vais faire un plat. Si tu ne t'étales pas. Ce n'est pas toi que je visais. Un bien plus gros gibier, tu m'as fait manquer. Je suis désolé. Voyant qu'il lui fallait faire mea culpa pour continuer de parler à Lassina. Je voudrais savoir si tu as un peu d'eau pour rafraîchir mes plumes et m'abreuver avant d'être tout desséché. Pour trouver de l'eau ici, petit, il te faudra creuser un puits. Creuse bien profond avec ton gros bec de héron. Tu te moques un peu de moi, cela ne se fait pas. Et toi, tu m'as fait rater mon repas. Et toi, tu vois, ça non plus, ça ne se fait pas. Se voyant traiter ainsi, Colibri reprend sa route, cette fois vers chez lui, en pensant qu'il avait vu assez de pays.
En faisant le chemin inverse qui le ramène, il tombe sur une grosse averse de pluie. Chez nous, le climat est moins dur. L'eau est une valeur sûre. Je m'en vais parler à Julia, mon amie. Sans prendre un temps de repos, il part se poser sur un coin de fenêtre pour lui conter ses aventures. Elle sera contente de me voir, j'en suis sûre. Hé, bonjour petit colibri. Tu revoilà enfin? Je te guette tous les jours et chaque matin. Qu'as-tu vu loin de moi dans tous ces pays là-bas? Tu sais, belle Julia, ailleurs l'eau est difficile à obtenir. Si on ne fait pas attention, nous aussi nous n'aurons peut-être pas d'avenir. L'eau ici, tu la trouves au robinet et tu la laisses trop souvent couler. Là-bas, au pôle Nord, ils cassent la glace. En Afrique, mon petit, ils creusent des puits. Ici, on lave les voitures. Là-bas, ils creusent d'ivre. Ici, on gaspille. Là-bas, comme de l'or, elle brille. Il faudrait, tu vois, mon enfant, qu'on réagisse et en grand. L'eau est précieuse et rare. C'est de l'or en barre. On va faire un film, mon ami, et la diffuser pour que tous les hommes du monde en fassent une priorité de vie, pour qu'on ait un avenir commun.